khakchangma suh khe ma tong ou tini yo, first state level Hojagri Mizoram wo chung palao nai ong ye tong ha. Are ong baoh ye, tini yo abo Hojagri no raisanai rao se hing sna brao bai chung tini yo kauma salai ye, bo Mizoram wo first state level Hojagri le brekhe ye ongphi abo no chung tini yo kaham khe nalai nai, are ong baoh ye joto chung nainai rao tini yo yaphang chini chudouh souhri nai ye, chini Mizoram wo poila Bru ni history yo le Hojagri ongnai ong ye tong baoh ye, abo le brekhe raisa phi chung tini yo kaham khe bo tini yo tuithenai club tham aini samo tong ou, chung taoh wo kauma salai ye chung nailai nai. Khe taoh wo chung sung ye nalaima khe MBACOM ba ko hing ye, short form wo chung hingmai nai. Abo khe Mizoram Bru Art and Culture Organization hingmo sei. Jang aini samo skang thaoh poila tongnaiha khe, M ba ko Mizoram Bru Art and Culture Organization ni Vice President, bini mmung khe Takhu Lalnunzira. Apeto de ong kha. Wairem. Khe jang khe Abraham Tuimoi. Bung khe President, khe jang khe CR Ferdinand Chongpreng. Chung tini yo kauma salai hanai skang ther wo, jang President mannang Abraham no chung sung nai, bo M ba ko le mphuh wo raisa phi. Khakchang ha, bo M ba ko Mizoram wo chung raisamo khe semai, 2018, July ni sari wo ong ou, khe bodei khe taoh haba lalai ye, mo bai kheno je gothemo dei khe haba lalai sa ye, firm and society rao registration rao mailai ye, kaham kheno taoh wo chole lai tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe, taoh wo jora wo semai ching rai se taoh wo jora wo kaham khe ye borsa tui le running nong thanng ha. Boro bsing yo, bo M ba ko hingmo ma dol rao, Mizoram Bru Art and Culture Organization hingmo rao, brao ni nrao tang ni choungmo mthai le, bo Mizoram wo nrao tang ni choungmo mthai le, tma tma thai thai ni chung no sai narmai sing khe. Are no, chung choungmo khe, Mizoram wo chini chrai khnai, mma-mpha souhri ye bo chini niti, jati ni niti kma ye tongmo, brekhe chungba haba kaphi mai nai, brekhe chung bono protect khe phi mai nai hing ye chounglai ye chung tong ou. Bo Hojagri ni kaukma wo tere chini pal rao pho no samchu ou, abo ni skang wo ang samchumo khe, bo Mizoram wo chung M ba ko, Mizoram Bru Art and Culture Organization, bahchamo khe, bo Mizoram sing yo chini Bru mangthaoh ya jati juda juda bai khe culture bai khe, mile lai ye kaham khe joto painji bai khe tongmai bo panda wo haba la man khe ye chounglaimo rao pho tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe, taoh khe chung direct Hojagri no program mung tong ha ba, abo ni khaoh no chung thanng nai. Taoh wo Hojagri program, taoh khe taoh wo raisa ye panda joto suh tangpai ha, narwai pho jang jang Mizoram, ong khe Tripura rao ni pho no, okhai ni phaipai ha narwai mannang mannang rao pho no. Aboro wo, bo stage tangle naima dong ha, bo program planning rao wo le, bo para ni brouh bai le bre bre khe ye, meeting rao de khelai ye brekhe khe phi abo kaukti lalaimo taoh wo jang chini Vice President Lalnunzira Wairem sing yo taoh wo sa hna nai khe ra na. Khakchangma sa khe ma tong ou, arno para rao, para VCP khe ro chini tola wo preparatory committee bahcha ou. Khe preparatory committee tola wo khe, sub committee brao songlai phi ou. Khe abo dei khe ye brao bai pho no kau ba khe ye saphaih sa ye kroi dei khe kaham khe no jala saohprao khe no chung joto tangsaolai ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe jang sa thanng ha, Hojagri ni khe committee state state khathoih ye kaham khe no haba la ha. Hing khe bo Hojagri no organize khe nai bo panda wo, Mizoram Bru Art and Culture Organization rao le sorkari ni ching le, nrao NGO dei khe ye, project soi ye khemo dei khe ye, sorkari ni ching le bsa ha, Mizoram sorkar ni ching le bsa ha rang, maiphi chung no taoh wo chini General Secretary mannang C.R. Ferdinand bung sa ye khnari mai sing khe ham nai. Khakchangma sa no, chung khe Ministry of Tribal Affairs, TRI wo ching ye, chung proposal se khe sam dei khe chung 10 lakh mai ou. Akhe bo chung 10 lakh mai bo se, Mizoram sorkar thing le chung no mungha donate pho kroi taoh wo khe. Taoh wo chung donate maimo dui nang phi ha, khe ma chung no emde khe, kau skam kau ma cha ye, mitha hnem ngai, ongnai VLA, singkha nangkhruh ou, akhe Pulal Ngaisaka, bo khe Roptui bari ni AO khe tangpai thanngmo thing yo, chung rang pho sa hing ya wo bung saisi bari khlai ou. Akhe saisi tham rinai khe, saisi tham saisa rzaba rinai, Pujodi Bluang Congress ni rinai tong ou. Taoh wo jora wo rang le abo 10 lakh mo rao le amount no le khna ha. Abo rao le yak wo de kláiphi ye expenditure wo de thanngmai ma lama de ongbi tong? 10 lakh le, chung le already chini yak wo no taoh wo le klái tongphai ha. Khakchangma suh khe ma tong ou, taoh wo nai mi, 10 lakh chouh song ye tong ou, Mizoram rao, Tripura rao wo le Hojagri organize khe man se, 75 lakh sorkari ni mai ye, tre sorkari samung tangnai, chakri tangnai, samsa ni rzaba rao aro khe collect khe phi ye, tre lottery system rao khe aro chini rang source income bai khe se Hojagri keha no organize khe ou. Are pho boro le 10 lakh chouh bai song ye tong ou, aro bai ye bo 10 lakh bai le joto suh management le kaham khe khemaimo lama de ong no, ong ya de ong no, jang chini president mannang Abraham ching ye nai ra na. Manage ongnai le betha khe raohlai ye tong ou, chung le houhgra rao ninglai ou, are phi pho je kthamo dei khe ye, je sa pho sa ni, je gothemo dei khe ye, kaham khe ye, je phainai man jora wo le khe hoih ni hing ye chounglai ye taoh ma tonglai ou. Hamo, rang expenditure kom bai khe ye, bodei khe state level arbo poila ma rao no organize khe ma khe brao ni khaphang wo ready somo bai betha khakchangma suh khe ma tong ou khe taoh wo le bo Hojagri yo gbu phainai hing khe ye, buktui buktui brouh rao no invitation nungmo tongphi, kau Mizoram ni Tripura ni doha mannang mannang hing sna, abo rao no nungmo le spo spo no sisa mmung wang wang khe ye maimo rao tong mi sinang khe, jang chini mannang Vice President sa ye khnari mai sing khe. Are no, Tripura ni ching yo khe chung ringmo Doctor Lincoln, khe Pramod Reang MLA bung no ring ou. Khe abo khuiphi ye Tripura ni ching yo singer Parmita bung no pho chung ring ou. Dei khe Mizoram ching yo chung Ministry of Tribal Affairs Joint Director Pima Joni song rao no ring ou. Khe Mamit Bialtu MLA Engineer H Lalzirliana bung no chung ring ou. Khe Sport Minister Purobat Rongmoya Roite brao no chung ring ou. Khe abo khuiphi ye tre chini Bru ni khe Mizoram wo houhgra kaham kaham Puchongji Kasung, Pulom Sahasung, hing khe Elvis Chorkhisung, brao no pho no ring ou, chung ring dei kheno brao phai pho phai ou. Hing khe taoh wo tre juda chung sung ye nalaiphi nai. Taoh khe, taiphuh samo 10 lakh ni bsing yo se expenditure ong nai ye tong ba wo. Aboro bsing yo, tini bo pandal tang thing yo khokchuimo rao no hing sna. Aro rao le bre bre khe ye khorso rao ma khelai phi hing khe, para ni brouh rao le bo ni baoh ye le bsaoh yaphaih ye tangsongmo rao de khe khruh phi. Abo dei rao pho chung taoh wo chini man chung no sa ye nari mai sing khe. Wahama ongmo dei, kau rao le lalai ou, yak mi pho no betha mai ou. Srao srao khe no brao para manang, yaphang yarung wo brao khatung dei khe ye zala bai khe no tanglai ou se, jang chung houhgra rao se plan rao. Waiha mangphimo ye plan khasa khanang khe ye sa khnar mai yang thing yo, sa, lenglaimo rao tong ou. Khe buskang rao le, plan kaham khe ye chung pho no khe ye lugo proja para khe pho je la songnai bo panda pho kaham khe ong nai khe ye, haba la ni chounglai tong ou, to buskang rao maimong khe. Ami bo para wo le samung tanglai thing rao pho, joto kaham khe ye para houhgra ong nai, samung tangsrahnai khe reing yag khe, lo no broi chrai baihkhouhlai ye, kaham khe no brao zala bai khe ye bo no, bo Tuibari para ni lugo rao betha khe ye saohthaih ye kam tang thing rao pho mang saoh brao yaphaih ye tong baoh ye, brao no pho no khakchang phi ou. Aro no khakchangma sa khe ma tong ou, taoh wo kaham khe tang saolai ye hna ou, miya rao pho nuhphaimo wo, broi sikhla, kla sikhla hor ni, hor ja rao lai tui ta khe ye duty rao kaham khe khelai ou, aro betha khakchangma sa khe ma tong ou. Arbo poila mangmo bai hing ye experience rao pho no kom maimo lama tongmai ba ou. Hing khe taoh le chung mthanaima khaoh bai tuinanglai na. Khe bo Hojagri ang tre kauthaiha sungnaima mchumo jang chini president no pho no answer khe mai nai, secretary pho no answer khe mai nai. Abo khe bo se ang mang ya mani brouh gbangma taoh wo chini India wo Bru tongnai rao confuse mo ba thaiha chouh tong tong ou. Abo khe Tripura wo khe ba le Hodaigri, Tripura wo khe Hojagri. Ongphi ye jang ro taoh wo chung Mizoram wo poila palao naima khe Hodaigri. Ong ye tongmo no bo word keni ba thangha de. Hing khe meaning le thangha word juda ong de, abo no sisa chini president ong pho, secretary ong pho sa ye khnari mai sing khe. Hodaigri bai Hojagri bo betha word controversial se. Abo ye chung pho, chung sim dei khe chung pho bo no collection khe ye, tui chini chung source la ye pho chung bo panda wo chung chounglai nai ha. Akhe bo baihkhouhmo le, ma hing nai, ake saoh wo, chini Tripura Kingdom raja mung saoh phuh wo, Debbarma raja no chini raja broi se la thanng ye ha bagra thanng khe bo khe Kaskau hing ha khe bini thei top khe, bo no dou thanngmo. Kau abo judong thanng ha, abo khe bo re khe, bo Mizoram di khe are khe tongphainai rao. Borao khe, chung rao, chini dol rao ong ha na, bo khe Bru Kaskau raja hing ye nai ha khe. Akhe bo khe bini para wo, ma hing nai, mai moi mai ye, ma ong ye ba khe, para brouh no nungthungmo, ma tang khe bo khe hodai, bo chini kau broi khe tlang au. Abo se ha kau khe. Brouh nung nung ye bo siboi mai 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 khe, asirbad mai mai mo se abo khe, Isor no baju ye khlum ye je moi mo khe ye, akhe para ni broi sikhla kla sikhla no khe kham kchar ye, poicha sor no se ha de pai ri ye, sari sari la pho. Tao khe rang rao se, rumal rao se ha de klái ye la phi ou, tang khe sor poicha se ha de klái ri khosa la. Abo hodaimo se, hodaimo tlang au hodaigri, abo se ha. Ang simo suh jora le source. Aro no Tripura wo ni Hojagri hingmo bai, bo Mizoram wo ni Hodaigri hingmo pho ma hing nai, abo ni hingmung thanngmung le thangha no ong nai. Aro wo ma hing nai word soilaimung wo sisa confusion tongmo song khna ye chung joto ma choung ou, aro bai ye, joto chung Tripura tongnai rao pho, Assam tongnai rao pho chung bo no gondogol ong nai tongnai ya. Chung Tripura wo Hojagri hingmo abo se boro pho ong ou hing ye chung joto simai sing khe ham nai. Hing khe thaoh souhmo ta le tuinang sing khe ham nai. Mizoram, Tripura, bo kenoi le chung palao sa ha. Tripura wo le palaomo taoh bai khe 27 times kaha wai kholpheh sni kaha palaomo Hojagri. Hing khe Mizoram wo khe taoh wo poila mang ye tong ou. Hing khe Assam wo chini brouh gbangma tong ou. Brao khe taoh wo kroi khong ye tong ou. Aro brao no bo ha tre chini Bru India manang wo tongnai rao no sasu kauthai thai ni kchaih mchumo jang chini president manang ching ye tong mi sinang khe. Arno, bo taiphuh salai thanngmo Hodaigri bai Hojaigri. Bo no le ang asuh tension la ya. Osole chung jang jang, chini takhu Tripura de, Assam de tongnai, Bangladesh de, bo malai ma somoi kaham. Chini khe thummaimo jo somoi sorkar ching yo phan maimo rao pho sa le. Abo no pho se khakchang phi ou. Bo Hodaigri, Hojagri hing salai ye saphihlai ye tongmo slái le, bo chung program mang mang khe phan maimo mai khe hamo kuh se tong ou, khakchangma tong ou, abo ye, Mizoram mang ong ya ye, Tripura, Mizoram ong ya ye, chini Assam rao pho bo no saphihlai ye, are pho Hindu pho Christian pho saphihlai ya mani, bo Hodaigri le, je yaphang yarung Tripura, chini takhu rao, brao no, bo mela no chá tong khe, chung pho joto chánai bo panda wo saohthaihlai ye je lekha pora sasu sinai nuhnai le, bo no chini, bo Hodaigri no, chini culture no tuisama promote khe nai bo panda wo haba kaham khe lamai sing khe, joto chung malai tamlai khe ye, mkha muh mchilai ye no hing ye, ma chung bo ye joto saohthaih ye, bo Hodaigiri no palao le nai khe ye, bo Assam wo tongnai rao bo panda pho, brao haba lamai sing khe hamnai hing ma chung. Aro no khakchangma soi khe ma tong ou, Hojagiri wo pho chini Bru tuithenai kaham ongmo ni tola wo, Tripura wo pho chini Bru tuithenai kaham ongmo ni tola wo, Hojagiri hing ye chini Bru ni bsamung msumung rchamung rao kaham khe tini krung ye drao ye laruh ye chung tuimai ou. Abo dei no Mizoram wo pho chini Mizoram ni Bru history yo pho, par ong phaimo wo waiha pho nung ya kho, arpho taklai bosi saisi ni bosi chiskuhma le ongnai ha ong bai ye. Tini jang chini tuithenai rao, nailen rao, cheha rao souh khe no nuhnai are hing pho, brao ni choungmo chumo bai buskang ni nuhsaomo wo, chini Bru ni khe pho Mizoram wo pho tini bsamung msumung rchamung wo pho haba kanam lei hingmo no tui ye brao samung tangmo betha khakchangma soi khe ma tong ou. Abo dei khe, chini Assam wo tongnai chini Bru rao pho, bo Hojagiri no nrao pho, bodeima khe ye organize khe ye tui samai sing khe joto suh chini Bru tongmo zaga wo le, bodeima tong khe chung tre taohsa Bru pho kau baha tongmo, chini jati ni bsamung msumung rchamung kaimung chumo pho haba kamung nai sna hima chung aro ye joto nainai rao no khakchangma soi khe ma tong ou, nrao kaham khe naisuhmo ba ye. Khe jang chini last ni chini General Secretary no taoh waiha somoi sanaima ri ra na. Ang samchumo khe, Hodaigiri, Hojagiri hing ye chung salai ou, betha controversial pho no ong ou. Akhe, Mizoram, Tripura, bo le chung Bru ma le chung boro khe assembly dei khe gathering ktor khe chung malai mai sing khe, boro se chung burdi kaham chá mai ou. Bo se skam rao phongthou, je ja jati phongthou chung malai ye kau burdi se chá thanngnai hai chung ou. Bo chung khebu Hojagiri bai Hodaigiri hing ye wa thalai yamo se controversial ong tong ou. Being ni skam le Komla festival, Phanthao festival, Moirima festival hing se Mizoram pho proposal soi khe sa ou. Thaili festival kho pho tong kho ou. Akhe, Mizoram Upa Pawl Kut hing se brao le khe pho se, boro se rang proposal phaimo rao le, brao, jang jang thing rang phaimo rao le, jema tang ha tong le chung le, bo suh suh bai se chung le, nuai som le se chung le, useful khe mang trang kai tong se ha. Ang bo ye chung bodei khe thungtor khe mai sing khe, par par khe chung khelai mai sing khe, joto Mizoram, Tripura, Assam, Bangladesh chung bar khe ju ni malai tong mai sing khe, taoh waiha masko buai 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 khe chung thanng mai sing khe, taoh khe chung kau bahang nai, Tripura pho chung taohsa relation ong nai, Assam pho chung relation ong nai, Bangladesh pho chung relation ong nai. Ang bo ye, bo panda Hodaigiri, Hodaigiri mo le controversial no chung stop khelai mai sing khe ham nai. Ye ang abo se last ni ang chai chumo le. Khakchang ha. Khakchang ong khe tini le Mizoram ni skang thaoh poilamo Hojagiri ni program tini raisanai ye tong ou. Aro ba ye, taoh khe taoh wo ang reception counter wo se souhphai ye tong ou. Bo reception counter wo tini yo narwai le, jang jang phathar le khrouh msuh phai phi. Taoh oro wo naroi phainai gbangma hing ye khna ye tong ou, Assam ching, Tripura ching yo, ong khe bo Mizoram ching yo pho, Lunglei district, Mamit district, abo dei khe gbangma phainai naroi tong tong taoh wo. Aro ba ye bo chini reception counter ching ye, tuithenai rao ching ye, chung sung ye khnanai naroi le mtui ching ye bsa phai phi. Jang chini mannang, takhu Lianjo Sangha reception wo, tuithenai houhgra bini ching yo, naroi report khna ye nai ra na, buktui zaga ching ye khrouh msuh phai phi. Taoh wo jora wo narwai. Tini phung wai phaimo sing khe rzangnoi khol phehchisa phai ou. Abo dei khe Tripura state ni ching ye rzaha kholphehchi khrouhdouh phai ou. Assam state ni ching khebu phai nai hing ye asa khemo no brao souhphai mi ya khou. Abo dei khe India phathar ni ching ye khrouhha phai ou, Bangladesh ni ye khrouhha. Abo dei khe Mamit district ching ye joma wo khrouh kurtham khrouh sni. Khe Lunglei ni ching ye khrouhnoi. Khe MCO Aizawl City ni ching ye khrouhba. Abo dei khe Lawngtlai ni ching ye khrouh chiskuh. Joma khe brouh rzangnoi kholphehchisa. Taoh souhphai tong ha. Khakchangma suh khe ma tong ou. Ro wo Tripura khe tre reception le nrao le sinai Tripura ni ching le, mannang mannang phainai pho tongnai, aro wo mannang mannang keha kesu ni mmung simo rao mairuhmo de tong sa sai nrao khe spos pho. Tripura ni ching ye mannang Pramod Reang MLA bung phai ou, abo dei khe bini mpha pho no bini loge phai ou. Pramod ni mpha. Pramod ni mpha. Abo dei khe brao khe IB zaga wo MLA rao bai, chini Mizoram ni MLA rao bai pal khe brao no taoh wo kari tong ou. Khe ro Mizoram le houhgra thaoh no ha, political level wo houhgra thaoh khe minister dong ha, MLA dong ha, abo dei khe phainai yo le spo spo busing phi tongphai phi? Mizoram ching yo taoh wo phainai khe Mamit constituency ni MLA Rzirliana, bung taoh wo souhphai ha. Abo dei khe bini SDO khrouhha bai, hing khe SWD ni houhgra, civil SDO, bung no phai ou taoh wo. Brao loge wo brao pho IBO no kari tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Tripura ni ching ye hakchalma rao ni ching pho chini Bru ni hojagri ni hing khe tini yo chung mkha ri ye joto phaipai ou. Hing khe taoh wo ang tre thaiha chouh se sung nai ha. Tripura, bo Mizoram khui ye Tripura ha phathar ching pho singer keha kenoi phainai hing ye khna ye tong ou. Aboro taoh ni jora wo singer le khrouh msuh souhphai ha, souhphaimo rao de tong ha, khe souhphai ya kho de? Taoh wo chung record maimo jora wo singer, artist khe joma wo khrouhtham le souhphai ha, tre phainai hing chung naisao toingmo brouh tong khou, Baidoram song. Khrouhtham wo le spo spo ong no, mmung rao de maimo lama tong no? Keha khe Rakesh, ya wo tre keha khebu Parmita Reang, bung taoh wo souhphai tong ha. Khe tre khrouh bini pal ong tongma pho mung ta khe taoh wo le mai ya khong tong. Khakchangma suh khe ma tong ou, program betha kaham ong nai ma choung ou, narwai pho choungmo slái betha gbang khe phai ye tong baoh wo. Abo dei khe tini yo jang chini reception houhgra ni ching chung khna wo tre, tini yo pho tre phai ra nai hing ye. Are ong ba ye, tini sal wo se program raisa nai chung joto kaham khe ye nailai na hing ye palma saingphi ou joto bo aini YouTube channel no nai ye tongnai.